Tanuliwayan mabalin nga iti apagdari madadaen ket no madadaelen ti rukbot na dinton sumupli ket iti santak nga agkuri matenen ket ti nagmula asipayen tati kayarigan ti ilalaen nga balasang di muliwayan ket ti met sardayan at aripat wen kinaywanan di mo nga ilalaen dinto sardayan at aripat wen tanuliwayan mabalin nga iti apagdari madadaen ket no madadaelen ti rukbot nga dinton sumupli ket iti santak nga agkuri matenen ket di nagmula asipayen kas tati kayarigan ti ilalaen nga balasang di muliwayan ket di met sardayan at aripat wen kinaywanan kas tati kayarigan ti ilalaen nga balasang